So guys, to apni khan to keneka ase? To moi la friend khan bhal ase hola na? To aji ekta kotha kobole ase moi. To sabi, hoile bi eviction to kori ase na? Korise koile bi eku bi nohoi. Kile sorkar laga mati khan ase, jomi na? To eneka kori ase. To eku nohoi. To hoile bi kunba laga patta mati khan ase, tai khan laga bi eviction kori di ase. Etu ki ase ho? Apni khan bi na aru kiba social media te direct koi thake, miya, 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 miya. To miya pora ki korise apni khan ke? Ha? Hoile bi miya tu eku kora nai na tumi khan ke. Hoile bi bishi miya miya kori ase. Moi tu ajikali tu Facebook te bi ghusi bole napara hoise tumi khan nimite. Hoile bi to tumi khan khali miya miya kori ase. Ki laga miya miya kori ase, ha? Bishi gali nadibi de tumi khan. Miya miya koi kina. Kile sabi, moi khan bi jeneka ase hoile bi, lekin tumi khan tu gali dise koile bi, aro kiba koise koile bi, miya ase koi kina eneka nokobi de. Hoile bi mili kena thakibi na. Tumi khan ki kori ase? Mili kena thakibi. Isor pora na tumi khan ke mili kena thakibole koise. Ki tumi khan Okhomia ase koi kena tumi khan miya, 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 miya kori ase? Ki Muslim laga piche tumi khan kile loise, ha? Hoile bi guys, to kun pora moi la video sai ase, to video tu share kori dibi, aru bishi bishi share koribi de moi la video tu.